menebai dosa di Roma. Karena apa? Karena dulu 100% dibeli. Horas madihita saluhutna taparade marohatta mandoti partangyangan di bagasan Bornginon. Pertangi yang mahita Ali Jahoba debata manami nasokal jalan nasangap jalan nabadia doho. Hurian ni Kristus na hinaholongan di masa ngulu ni Tuhan Yesus tiki mangajari manang marjamita ibana sejuk do dipakai upasak manang perumpamaan lahu pasahaton jamita manang pangajaron na terlumubi ma taringot tu harajaon di mata.
supaya bisa nanti mengatur kapan dan di mana mereka masuk. Seperti itu, Ama. Jadi bukan untuk supaya kalau Alamasukma calon situa rap dohot perhaladoni huriata jongjong mahita saluhuna di nganat tabi.
Hudul Mahita. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Gowarni minggu tasadarion ima minggu papituhon dung Trinitatis, manang minggu papituhon dung minggu hasitulusadao ni debata, marhiti topik marhapor siaon jalama gudang di bagasan Tuhani. Tapukama parminggota marede mahita.
marhiti-hiti gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus, martua ma akana mawas malemida hati goran, ay pabosuro donasida, martua ma akana yastoddi, ay idaon nasida do debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hupangiduhami tuho, sailehon mah tuhami tod diniasi tongan dohot dame, asataka suboto hami nasalomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gugunami, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Kamu mapatik ni dibata di minggu sadarion, imapatik paduahon dot lapatanna. Dan jadi gana ommu, jaladang jadi sumanommu manang ahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di toro ni tano, yanggo tunggabi si sobbaon, manang siuluan. Dia do lapatan ni odo. Ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobbaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jaladang jadi uluan bigu manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi posroha di ugasan homitan, atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata, ali Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hombar tu batikmi. Amin. Mari dehita. Yeah.
tatopoti badusatan na gudangi tuadupan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na sohatu dusan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardusa na dangolon ro tujolo ni habang sahabadi omi manopoti jala mengangguk kondosa nami. Macai jujut huar sahi hami ho marhiti-hiti pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai. Dakku haholongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang dosod diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing na. Alay na mapurus mahami nuang tuasi ni roham na gudangi mangidu siyan nasa rohanami hasisaan ni dosa nami sa luhuk na. Say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiyai. Ali Tuhan saya asi maruham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga di debata taringo tu hasisaan idusata. Molotung adong manang isi na mardosa, adong do pangodyata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardingganan taringo tu dusata. Aleda do holan taringo tu dusata. Do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mare dehita. Epistel di minggu tasadarion ima nanienet sian buku pesalmen bidu waluplonom ayat sada sahat rodi ayat 10 sada tajahama marsikat sorin. Sai paeleng mapinggolmu ali jahuba alusiau ay nadangol jalan apugos duau. Asi maroham diau ali Tuhan, ay say tuho do au jojo manipat ari. Ayang goho ali Tuhan, pardinggan basa, jala marpamuati roham, jala gudang situtu do asi di roham disudi akan nama joho. Di ari hagago tokiho do hujo say alusam muduau
rodo sogot sudi perbigu akan tinongosmi marsobba tujolom ali Tuhan jala pasangapon guarmu. Saya ajarom hatuau ali Jehovah dalammu asa marpangalau di bagasan hasitongami. Saya pasada maruhaku maka biari guarmu. Ima sahatna martua do akan tumangihon hatan di bata jala naupiopsa. Amin. Maredehita. Songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rakmahita mandok. Au porsia di dibata Jehovah ido ama pargugo na suhatudusan na tumapalangit dohot ano. Au porsia di Jesus Kristus anak di dibata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya tod di porbadia andorang sohabuuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tuban watoru dong ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manek tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na sohatudusani di siba ibana pay mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate. Au porsia ditod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia doho di hasisa di dosa doho di hatai namadok mulak mangulu dosugut daik ni halak na umate doho di hanguluan na suda. Amin. Tikting namasa di huriatta di mingguon di tanggal 23 Juli 2020 na parjolo dadana kena sorang di basa-basa otuhata dosara dadana boru di keluarga Frans Hasiregar SH doho inatai boru siaturi SE sorang na di hari Kamis tanggal 10 Juli 2020 inganan nasida di Cibubur Pitu RT 003 RW 00 sia nomor 40 Kelurahan Cibubur Manang Uik 10 Rumawi 2 pensiun situa dohot pajak konon situa Sadarion Minggu 23 Juli 2020
di permingguan pukul 10 WIB patu paun ni huriado pabor hatos situa mamasuhi masa pensiun ima situa bridge hotman rumah horbo sian uik 5 ala naung gok umur nasida ono 15 tahun dohot pajakonon gabe situa tuono halak naung madohoti learning calon situa imana perjolo CST Mauliate Rudi pada potas sitorus sian wiksada napa duahon CST Agriponi simajutak wik 5 napa tuluhon CST Mordahai Tapubolon wik 7 napa upaton CST Palito Pardede wik 7 napa 5hon CST Victor Saud Perlugutan Tapu Bolon Wix Walu CST Dohot CST Omega Hutapea Sian Wixia Dung sidung permingguan patu paun huriado acara ramatama di gedung sekolah minggu Gloria lantai sada nani dohotan ni parhalado dohot keluarga utusan ruas Ganup Wiksada 1 Wiks 12 utusan kor kategorial utusan panitia pembangunan utusan Dewan Koinonia dohot seksi utusan Dewan Marturia dohot seksi utusan Dewan Diakonia dohot seksi dohot utusan panitia tahun profesionalisme napa tuluhon tupak tu situana pensiun sadarion minggu 23 Juli 2020 patu paun ni huriado papungu tupak tu situana pensiun di bagasan amplop di tolu hali parmingguon tapasahat masian lasni roha songon parbueni hapor seaota napa upaton pangojakonon pendeta posma naibaho STH di Bandung Barat hari Minggu tanggal 30 Juli 2020 diojakodo pendeta posma naibaho STH gabe padita fungsional di HGBP Resort Bandung Barat distrik Sapulualu Jabatendi hobar tusi borhado utusan sian huriata punguan kor ama partukoan perwakilan sian ruas dohot perwakilan sian parhalado nani uluhon ni pendeta Kris Pandoli R Harahap MTH napalimahon Dewan Koinonia kebaktian Padang SPH mamuka hari Jumat Minggu tanggal 20 lalu saat tanggal 30 Juli 2020 tolu patu paun ni SPH do kebaktian Padang tu Semarang Yogyakarta nani uluhon ni Dewan Marturia dohot padita napa pon Dewan Diakonia seksi sosial tabuan ma ditanyakta akar ruas ni huriata ni di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di warta jemaat seksi pendidikan pinabotoho tu sude yanakon ni huriata na masuk tu perguruan tinggi negeri jalur undangan dohot SMPTN asa dipasahat tuhuria fotokopi surat tanda kelulusan dohot diterima di perguruan tinggi negeri tingkat SD SMP dohot SLTA nama dapot juara sada 2 dohot tolu asa dipasahat tuhuria fotokopi rapot surat hatorangan juara sian sekolah na sa sekolah nabi dohot surat pengantar sian situa wik di pasahat matu seksi pendidikan nalumabat tanggal 27 Juli 2020 tolu buah-buah pangujakonon ni padita resort nai baru dohot pabor haton tapatupado pangujakonon ni padita pendeta Rohden Febri Sitorus MTH gabe padita resort di HKBP Resort Cibubur
dohot pabor haton, pendeta pos manai baho STH, pindah tu pakobasion nai baru, tu HKBP Resort Bandung Barat, distrik Sapulualu, Jaba Detendi, di hari Minggu, tanggal 6 Agustus 2020. Seminar tu remaja dohot naposo. Di hari Sabtu tanggal 20 sia Juli 2020, panitia tahun profesionalisme hari ulang tahun dohot Gotilon marhite Dewan Koinonia di Aris di Patupado seminar etika dalam dunia digital tu yana kota remaja dohot naposo bulung neuriata di Pangidoma tuganuk natoras asa manosoi yana kota remaja dohot naposo bulung asa madohoti ulaoni napa waluhon panitia tahun profesionalisme pesta Gotilon tahun 2020 hari ulang tahun HKBP Cibubur PAO 44 tahun. Hari Rabu 26 Juli 2020 patupaun ni panitia do rapot dimulai pukul 10 siawib maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada marhite tiktingon pinangido tusude panitia asa reta madohoti rapoti napasiahon ruasna modi nunga marujungolu sahalak ruas amane huriata ima amang bariel parulian tua sinurat manang amani angel umur 53 tahun nahina baluhon ni inang teorim limbong manadiko tolu yanakon sada anak dua boru maringanan di jalan Abdul Rahman RT 03 RW 10 nomor 200 Kelurahan Cibubur Manang Wik 10 moding na di hari Rabu tanggal 10 sia Juli 2020 tu udean hari Kamis tanggal 20 Juli 2020 di TPU Pondok Ranggon acara perninggotan Rosna Moding Rap Jongjong Mahita Saluhu. Ujung perjalanan ningolu ni dongat tahun laos paimotoki tarusude nak kita pedi sadatiki tongdo songon nasida iko moding alani toktong mahita merpakirimon na mangolu saleleng di Portibion jala say hubas manang sari-hari pehita laho manadiko tanoon taingot mahatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 10 tolube martua maakan amate di bagasa Tuhani olak neon tutu di doktor di masohot manasida siap parukelon nasida aina mangihut matu nasida nani ula nasidai tabuah masude keluarga naksi solhot nati nadikon ni dongata naung jumolo modingi asa anggiat matuhata na mangapuli nasida alani martang yang mahita di bagasar hatabu Amin marede mahita.
Pinasaat matiki tu ina para di Kamis. Dung sidung ina para di Kamis pinasaat matu kor ama agape jala parpudi pinasaat matu kor ama.
Damai ni debata na sumurung siang saluh na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata siang uluhonot tadi bagasan menggutta sadarion. Imana tersurat di Evangelium Matius bidu 10 ayat 31 saharodi ayat 35 songonoma didok disi. Dungi didok ma upamana asing tunasida. Tudus do harajaun banua gijangi tubatu ni siarum. Nabi nuat sian sada halak laho manaburho tu perlakna. Ido sada nau mekmet sian nasa ragam nibuni. Alai duk tubuh gabe ubal gadui sian nasa ikau rata. Pola hirahaudo jala rodo akapidong namar tonga-tonga langit marasar turat tingna. Dungi upamana asing muse dihatahot tunatorop. Tudos do harajaun banua gijang itu itak naung niasoman. Nabi Nuh ni sahalak ina-ina lau pasaorhon tu itak tulu appang paima asom saluhuna saluhunai dihatahud Yesus marhite sian upama tunatorop dang nama katai bana tunasida anggo somarhite sian upama asa jupang nahina tahun ni panurirangi nama dok hukape pamangaku maka tahun upama hurukari pe nabuni sian mulani portibion ima sahana molo disukuk kita ahado dipikiri roham si lehon-lehon ni debata, basa-basa ni debata, nau marga di ngolum. Talusi majoi saunari, alai di bagasar rohat tabi. Rimang-rimangi majolo, ahama nau marga basa-basa ni debata, nai jaloho. Manang nahape alustain waing di bagasar rohatta, alai dipakulikon debatatu hita marhiti turpohon asa tatusi jala tahanguluhon anggo basa-basa ni debata nau marga di bagasang ulutta tung harajaun naido di lehon debata di basa-basahon debata harajaun nai tu hita na perjolo diodol homa di bagasat turpohon matcayar gadoi ala marhite hite hagugun dohot waso ni debatado di patubu harajaun nai jala mangerbangi satu hita saunari di tahun 1920-an hiado dipanggil pareses tikti sada doktor ekonomi ruas ni huriat terotom na buramulak sian Amerika mangalehon ceramah tu padita sa distrik jala hilala hiranai pangidoro taringot tu pekabaran Injil dengan teori marketing modern. Jalan ngarara titiki di sadok portibion lumobi napi naherbang ni aka gerakan Pentakosta do karismatik macedeng gado ceramah nai hirasudero dong ani mudduhuduk adong gode bahuida nasa pengangang mabegi ala memang pistarro amangi marceramah duk siruk ceramai di hati hasukucukun martuduau
Adong na naik kudok nekku. Na perjolo. Hu perhatu tu do. Molong sangot teori marketing modern na nirok munaon memeritahu berita nauli. Boy doi maju halak gabe torop maragama Kristen. Alai sian nasa hapor syauku molo marhite teori marketing modern na nirok munaon. Dang boy maju halak gabe sisian ni Yesus Kristus. HP di tonabulon ni Tuhatta Yesus pe di Matius 20 ayat 10 takas do di dok dakya di dok Tuhan Yesus barita nauli sa gudang maragama Kristen takyai alai di dok Tuhan Yesus podai hamu masalu bangsa di bahasa Indonesia di dok jadikan semua bangsa muridku. Ido tujuan ni barita nauli jalahita pe saonari gabe sukut-sukut denang dihita asa taruli hita di harajaon ni debata so tunggo holan maragama Kristen aunai manang nunga tutuau sesean ni Yesus Kristus macai daudo pe maragama Kristen do sesean ni Yesus Kristus ya hudok tiki marjamita di Surabaya muldak salah onok tahun nasalku las doro hatta ala naum motik ngasia 10% halak batak nasyat tano batahi maragama Kristen alai sukut-sukut doro hakku adong gonwang 20% ni halak Kristen ay moloduk sisian ni Yesus moloduk kalak Kristen dang ulo belau tu pusuk buhit dang ulo belau tu hinapor rinatorasna lau mangido si pangadonna do ragam nasing dang ulo be merbadai dang ulo be merhosom do akan nasingi alani hudok dang bui marhiti teori marketing modern maju halak gabi sisian ni Yesus na padua hon hudok molo teori marketing modern nani rok miro amang di dia maisi ulon ni tod di perbadia itu realusi tiki anggota di perbadia dang urusakku atau urusan muna roena dangi na hudok dang soal urusan muna manang urusakku alai ulaon mamaritahon barita nauli ikon marhite tod di perbadia do amang nabuape maloni halak merjamita manang nabuape maloni halak memeritahu berita nauli anggo sotot di perbadia do na mangula dangong lapatan ni sude ai di dok di sada Korintolu aya onomi Paulus manuan Apollos pabornokon alai di batado anggo patubuhon jalanak pe boha haburjot tatahilala ro tu gari jama begi hatani di bata anggo sorade do hita mamelihud dirita tu tod di perbadia dak tubuh hatani di bata ibaga sang ulutan tutu do iko bayno do nasa usaha iko paradio do sadok diri niba ro di suara niba ikon jagaod do saya hudok mulu mangalok pembinaan atau kapadita ujui mulu mangap peho borngin nai unak pagudak kubi alangi jagal babi ay marmia mia anon aru-arui gabi bui dang tengkat suara unang mangalain kat sambe dot segala macam ikob banot tado alai unang lupa hita mang nabape daung jolma namar gugu patubuh karejauan ni debata patubuh kata ni debata do berita nauli macelas doro hatta makanguduhon namar parbue ulaun ni opui el nomesan mamarita berita nauli di Tanah Batak macayar gado ibana polado di guari HKBP ibana apostol ni halak Batak alai taingot
marperbue ulon ni bana satu nararat HKP satu buci buburot cawanari dangalan ibana alani hagugun ni tod di perbadiru asa manigor botot ta argani hara jaun ni dia bata mulubu hitam repung di bagasat tikot cawanari song ni do nang na tarida di bagasang ngulunya kasisian ni Tuhan Yesus Kristus duk tersilak Tuhan Yesus Kristus sudah nasida terhirim sudah nasida maporus meninggal Tuhan Yesus Kristus rodo si Johannes sisiak kaholongan ni rohanai satu Golgota alai duk songoni mate Tuhan Yesus dan adong manangaha imana pe maporus do mabir nasida tahutan ayang go pakirimon nasida song pakirimon ni halak jahurido Mesias naik pajong-jok ke kerajaan Israel raya do Tuhan Yesus Kristus. Dang diboto nasida harajaun ni debata nabi duan ni Tuhan Yesus Kristus. Alani terhirim nasida. Maporus dukke hepe Tuhan Yesus Kristus ngadi papatar dirina tu nasida merpung nasida di sada jabu 10 sada halak ihit tu nasida sudah pitu jadela hape roh Yesus. Ngalas rohana sida HP merpung nasida musai mingguna ronai dohot si Thomas gawe 12 nasida ihitsu nasida rupi pitu do akajadila tongko mabiar ipatiru Yesus musai dirina ngaidok si Thomas tuhakku jala de batakku HP tonggo mabiar nasida dang mergogo upedung rotot di perbadia nabi narita honna di uron apostel 2 anggo isi torhok mana sidai haporsiaun na dia tu sima harajaun ni dia batada karajaun ni portibiok kape harajaun di bahasa Yesus Kristus si manigor margogo mana sida makatidakon taringot tu barita nauli rodi sahali marjamita nasida di haroni tor di perbadiai satu naporsea atau 2.000 halak margogo ala tordiro na mangula di bahasa ngulu nasida di pamalum si Petrus di bagas joro na pakpang gawe torop mangutun nasida marjamita nasida itakuk papa soldadu ni Yahudi nasida ibuan turapuk gudang isipe laos merpanidangio do nasida sapelongang na di sini di dok nasida songonon di ulang apostel 4:10 iya nasida longang do ruas ni rapuk gudangi longang do mernida hiras ni si Petrus do si Yohanes si ai torang do di boto naso si jama surat jala naso marsiajar nasida ai buasa songoni asida marjamita marpanidangion so si jama surat adongko na pada situ atabatak buta huruf pun nasida so persiajar alai alani tot di perbadian na mangula di bahasa ngulu nasida hapistaran nasida mangatasi hapistaran ni nasa nadong dirapuk gudangi mangula tot di perbadia lao patubuhon doh pararaton harajaun nai ditikki turpuhon jamita di pertanyaan alai pistel tikki adong mahala manukun ay buasa pala pidong ibain isi tudusan boy pidong asatakas tatu si dang asal ipadok Tuhan Yesus tudusani alai pidongi merperdunguat doi doho tudusan nabi nani Yesus harajaun di debata songo batu ni siarum ido no mekmek sasi tonga boido pargut tonon ni pidongi batu ni siarungi alai alani apala mek nado dang boi tuk matana mamereng nadongi si batu si tuduhonna ipasobbu dang dihahua ai so dibereng dak tuk matani pidongi mamereng tubuh mah siarum dibaik terjemahan di son alai saya ada suatuana di tengah-tengah di Palestina
nabui tubuh songon tiboni sihir putih jalasai ruguddo bulunga idobana jut-jut songkop tu sipidong atura boido parguttononna HP ala daktuk matana mamereng ipa sopu gabe parasaranna tahe batuni siarom na meti boi berengot tai dina masa tu tonga-tongani huriat taha KWP Rosi Munson hatabatak kudok si Munson doh leiman memeritahu berita nauli itakup nasida di Lowu Pining dibunuh ditodus nasida durus mudar natu tanoi anggo pengatusion ni nama munu ibanai nungasobe nungamatebe nungasobe berita nauli dang boy dapat pikiranna dang boy dapat ni mata ni nama munui haporsiaun ni huria nama dok mudari nama te martir ido bonini huria bonini harajaun ni debata darah orang yang mati martir itu adalah benih gereja benih kerajaan Allah tubuh doi nakpe adok tikina mang nasyade lilang jala gabe mangerbang dung romu siak kapar barita nauli lumobi opui el nomesen gabe mangerbang maharajaun ni debata di Tanah Batak natarida di bagasat parjongjong ni HKBP harajaun ni debata na dirajuminasida nunga di pamate nasida hapedang bui pikiran dang bui mata nai mamereng justru mudar raido nagawi buni ni barita nauli buni ni harajaun ni debata jala saonari gabi HKBP inganan perlingkungan ni hirasudi halak Batak saat tu hita saonari ima hagugun ni debata asa saat terjaun nai tu hita saonari dang mergugu manudati manang ape alai nagabi sukut-sukun di bagasang ngulutang takas do nunga tubu harajonai nang dinguluni ruas ni HKBP ganup marsasa halak nunga tubu harajon ni debata nang di bagasang ngulutan wae dang boy swakuan ni manangi sepe sai tok tonggo hurohi marhite na tubuh harajaun ni debata di Tanah Batak marhite hite huria HKBP di Batu Duhot debata dang boy swakuan ni manangi sepe marhite HKBP do debata balua hok kalak Batak siak kahulumun siak kauton dohot siak kapuguson jalai makkah hamu saunari olak ni dia hita makasih holi dalam mangulu di bahasa kerajaan ni debata na padua hon asa takas datu si argani harajaun ni debata si leon ni debata tu hita diodol hamba na padua hon di bahasa terpuhon parbue ni holong ni debata do harajaun naik di pasat tu hita dangadong manangah baik kalak Batak alai sahirana disigati debatado Tanah Batahi asa gabi tusi hatubuan ni harajaun ni debata asa takas tatusi ido banna dido di bagasat turpuhon songoni mariko na dihilala Yesus salah ni holongai ikut dia tusi akasisian nai na parbue ni holong ado harajaun ni debata jala tu ngasing ko isyak harajau portibion idopan na didok dia 34 135 lumobi 35 na parpudi huruf karipe nabuni sian mula ni portibion dangadong boy portibion na mga tusi na manad harajaun ni debata
Danga dong, buni doi di bagasa pamerengan ni jolma sian na jolo. Alai di patuduhut debatama di bagasa cuata Yesus Kristus. Jala di dok di bagasa turpon marhiti tuduh sampai Yesusi mengajar honi. Asa tuk takas do boy dia tu si sisiani ahado harajaon ni debata nasa sitonga. Jala mulu tabereng di Matius 10 tuluan adonggo di bayi Yesus pitu tudosan upama do di sana asa tonga tudosan pitu tudosan taringot tu harajaon ni debata. Jala mulu tajahai panggilum na upati dakolan na pitui gudang gope akka tudosan di bait Tuhan Yesus lao patorakon harajaon ni debata. Jala ganup tudosani adonggo nani odol honna dang dos nani odol honni sude tudosani adonggo nani odol honna songo dia ma harajoni marhagu go tubu di dok taringot tu tanona dengkan do akar ragam tudosan nabi nai jala dang boy sikop atu satta taringot tu harajoni dang boy alai marhite-hite pangajarion ni Yesus marhite-hite katudosan nabi nai boy mata tusi hina argani harajaon ni debata boy mata halatson harajaon na nani lehon nai tu hita asata tusi adullo harajaon ni debata si anak ke harajaon na di Portibion manang nabuape negara di Portibion saonari adong diguari negara adi kuasa adongi na adi daya alai dang adongi anggo na tudos tu harajaon ni debata buasa ay mang nabuhape huaso ni sada harajaon mang nabuhape hamuraonna mang nabuhape haguguna dang boy mangalehon hasonangan dang boy mangaleo kadameon dang boy mangaleo ketentraman di sude pangisina dang boy donasida mangaleo kamoraon alayang ko hadameon do tasonangan dang boy lumobi dang boy harajaon na di Portibion congo dia pe gogoni do tuhasoni mangaleho tu hita hanguluan nasitongi do hanguluat cisaleleng ilelenga haluau ceddo saros cakamate dang boy holan marhite harajaon ni debatadoi Jepang di bagasan ngulutta laptakas manusia tu satta holong ide bata marhite-hite pabainanna marhite-hite Yesus Kristus nama mudah tu dosanon merdosa hita jolma ikut Tuhan matihat do hita HP dang di luas de bata iko karajaon ni sibolis do manggonggom ngulutta hape dang di luas debata di dok debata iko karajau kido di patupa debata mai marhite-hite na mangalehon anak na nasasadai Tuhan Yesus nama mudahoni radei bana gabe jolma debata tubuh di barani pinahan radei bana manaon na porsuk na aturan ikot taonot tanian ala ni dosatta radei bana mate sikatta ai gabi dosa ibana na sotu madda dosa ala sudi dosa ni hajol maut dia pehot tu ibana asa mangulu hita ikona kuatta do hamaka do ngatsa porsiaon token narima bulan Agustus basa-basa ni dewatado negara tahun bangsot tahun do negara tahun bangsot tahun ikona kuatta do rohana siat debatado mengajari akka naposoi di teki pemuda gabe boy di dok nasida sumpah pemudai ido nasongo proklamasi lahirnya satu bangsa baru yaitu bangsa Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah satu tanah air Indonesia.
Kami putra-putri Indonesia mengaku berbangsa satu, bangsa Indonesia. Jalan negara topik kona kuat tado bahasa-bahasa ni debatadon. Dang bui monang mang nawape ba dang bui monang bamburuncing mangalo akka persenjataan modern. Idoban na say hudok ganuk makalatson hamardeka onok kita lumowi tanggal 17 Agustus na rumikot wariconota ima roha mauliate tu debata ala di basa-basao kamardekaon itu hita basa-basa ni debata dui alai songoni margani bangsot tau doh negara taon ditupahi debata kapejuangi ala yang kalau mangaliok karajaon ni debata tu hita tunganak-ngana sesadai do ngasongonilas ni rohatta di negara taon alai kodaudu lumas rohatta ala dilihat di bata hara jaun nai tu hita marhiti-hiti tu hatta Yesus Kristus tu hattai ala ni hamuak kamang do tamuak kainang dongat saha porsiaon bangga do hita gawe bangsa Indonesia ala Indonesia do negara na ubbalga na paupat di Portibion bangka do hita mangihut pangisina Cina, Tiongkok, India, Amerika itu Indonesia nama bangka do hita madok au bangsa Indonesia ala negara tona mana tardok na umora di sumber daya alam dan dok somar morani negara tahun mulusu gabi mamora pehita salat tadi bangga dohita makalatson pembangunan nabenani pamaretan waing lumobi Bapak Presiden Jokowi ala boita hirim tahun 2045 gabe negara maju mahita belgador hatta di si alai ubal gador hatta makkanguduhon nonggo beruas ni harajaon ni dewata hita ubal gadoi manang dak tahilalaho ni basa-basa ni dewata dipanggil matu hita ingot ido na ubal gasi leon ni debata asa takas tahanguluho ni asa subi hita dakola maragama Kristen dakola ruas ni HKBP alai sisian ni Yesus Kristus aka anak ni debata lumobi ma mulu dipilit kita gabe naposona di tonga-tonga ni harajaon nai mulu dipilit kita mana ngahape tohonata budu tahanguluhun balgan yasini rohan debata disi harajaon nai sadiri nunga basa-basa na umarga hape jauh hita musai gabe naposona ido banna saya hurok ditiki marhuba sau di kantor pusat saya hurok gotuak kapadita sasit tonga holad di jauh debata hita gawe padita ngamadok maula hita ngamarulup-ulup pita dan ngarok pipula gudak si carmangat tay Portibion ay moloriko di hita lianon ni Tuhan idui dak saylo jabe hita mangalului jabatan HP sasit tonga suarong jabatan ni huria ragam ni ulau pakubasiot duarong di huria alaya la dietong jabatan ni lo jaibana mangalului ipakyak kalakal ipakyak kahepeng jala holalao pature-ture dalanna asa gabe pejabat di HKBP gabe pimpinan dak parduli mang namar sikor pedongan nalani ibana mulu saya tok tonggo holani ujahanna holad di bereng dak tibana rohana
ipapida tua karesok name met ibaik gay pandita fungsional. Enggak ada. Jangan oktor dihapad di tau besi. Alai saya tok kurok. Tu sudia kapadita makna tu dia pepe tok kurok. Ulahon ulahmu di bagasa panguluyot tu debata. Sudi gay paso-paso rupainon ni debata. Gak usah pikirkan yang lain. Naposo ni debata lo hita. Naposo ni debata lo hita. Ulahon ulahmu di bagasan panguluyot tu debata. Sudi doi bainon ni debata gabe paso-paso. Molo ala nirikotnya karena di Portivion dengan tu sabbe dengan nibai rap naposo ni debata ide doho tiba adong go perdi jabuni adong go anak konni nasoi hamala te hodo tohonan nai laut songoni do hamu nang kamanami nanaik paciut cacitua do nanai majalo tohonak kasituaon idok dudia tumutus opat ayat 5 sahab ula tohonami mulai saunari ekoni ngotom munai sahab ula tohonami molo di bahasa Inggris sasitong ngalapatanna di dok gok ula tohonami sudah situ ay kotoktong mangingot pitu poda tohonan nai dang boy lupa honon nai ikotoktong diingot dirok sa ula tohonami gok ula tohonami dang boy deba-deba ikok gok ngapitui koni ulahon gok ula tohonami mulo gok ko di ulaho tohonami maras niroha maho peciun alaingot tamu dangadok peciut cat tohonan ni HKBP sian struktur HKBP do ibana peciut toktong go ibana situa dangadok situa jo asing mana hona RPP ibana tong ibu buta situa nai jala nanaing majalo tohona kasituan ingot terus ingotin nabi gok ula gok dang boy deba-deba jala di bahasa Indonesia di dok tunaikan tugas pelayananmu ikut tunai dok dang boy marutang tunai bain tohonami tunai itu ise tu debata ay debata ro pasahati tunai molo tunai do di baikko dang adong utangmu di si lasmar hap peciun ay dang adong utangmu tu debata di bagasat tohonami jala tuakan nang majalo tohonak kasituan ingot ido dang mungkin ulah umunai anggo somarhite gogoni tor di perbadia tunai didok di hata batak sahat ulah tohonami asam mulu adong padita paciun adong madok kata idok mau lihat madok tu dewata ngasah ulah ho tohonami dak tikosi ayang mulu paciun ngasah ulah tohonan nadau sa roy nama te ikon udaon na alai dang distrukturi be lapatan na mulu adok situan apa paciun HP record di rohani padita naing maraged day bana alani sesuatu oh boyat to ido bukti na nasrok paciut cak kasituan alayat tong dang gabe tugas organisasi be nian tohonat do yang konarumikot jala mulai saunari anon totua dong go pada muisi dong di jalo hamu tohonani idok gok ula tohonami tunai jala sahat jala songonido nak dihita sasit tonga song kalak kristek kita nak daruli harajaun ni debata gok hanguluhok karajaun nai dan tunai di bagas setudai ngolum ikut tarida naung ruas ni harajaun ni debata jala sahat saat roh itu nama teho
Asaboy songon nataro nakiningan mertua mana mate di bagas Tuhan ai macohok maibana si anak kaparukilona sahak maibana tu pesalme 23 ayat onomi jaladung mula hau masuk hakku mabagasnya jauh besar liling-liling. Amin. Martang yang mahita mau lihat ima di huamang nabasa alani hatam nargai tuk pergugui kami marhite tordimi asa takas huang uluhok kami hara jaumi di bagasang ulu nami jalabui hupapatar kami nagokgo ngulu nami song ruas ni hara jaum asabui tunai uhang uluhuk kami jala hulahuk kami di basang ulu nami si saunari jala sahat rodina mate kami ramoti mahuriamon amang nabasa asa toktong lammagudak huriamon songop pamatang ni Kristus jala sudi ruas ni huriamon magudang song ruas ni pamatang ni Kristus mangeahi hinagok ni hinaripasmo alani ramoti jala pasu-pasu sudi udah pakubasion ni huriamon asa sudi gabe pasu-pasu tu ruas ni huriam jala gabe asa ngapot di guarmu mulu adong ruas ni huriamot Tuhan namar sitawonon pergugui nasida asa di boto holat di hodu gugu rodi hamonangan mulu adong namar las ni roha manang alani manang ahape pakulikot tu nasida basa-basa bui asa patugur rohanai marsi hohot marhapor siaut tuho songoni nang ulaun ni huriam lau paborhat amanami peciun siak kaperhaladun saya pergugui bana di basang uluna siapari toktong boy makang uluhon tohonak kasih tuawani pasu-pasu amanamion doh cudi keluarga lumubi akka anak konna songoni nang akka amanami nanang majalo tohonak kasih tuawani holan perhitiammu do Tuhan naposomi pasahatton hodo Tuhan pasahatton tohonani tu nasida asabui nasida perguguammu merhite tordemi gok mangulahu tohonan nai tunai jala sahat tu namar perbui di bagasan ngulu nasida di bagasan ngulu ni keluarga songoni nang di bagasan ngulu ni huriam holan asini rohabbo nahu pangirohami tangihok kami nasai rotuho di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami asirohan. Amin.
Nani ehonai
Masuk mahita tu acara panjakonon pamasumasuon hasituaun. Maride mahita 156 ayat 4 laus 75 situa dalam majalo pasu-pasu hasituaun rap dohot keluarga. Kita situa tetap maju di tempat tak. Maride mahita. Hamu alia kadongan nasahurion dide hamu don wang dongatta na jongjong dison na tapilit basitua di tonga-tongatta naing pangidon nasida ma pasu-pasu sia tuhatai asa margugu nasida mangulahon ulaun nasida atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaun ni situa. Pangula ni huriedo nasida mamata-matahon dongan akan pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parangi nasida molo dibotan nasida na hurang ture parangi manang ise ikon picangun nasidai manang pabuan nasida tu guru dohot tu padita asa di pature napa dua madas-das dongatta tu parmingguon dohot manakasi alana ubain nasoro napa tuluhon madas-das anak boru sikola asau dokro bau paton manikir akan namar sahid jala paturehon narikot tu nasida dohok natar patu pasa alai narumikot pasingoton hata di debata tu nasida dohok tu mangi hotsa palimahon mangapula kana marsak paturon nakana dangol dohok napugus paunopon mangapula kasipelebegu akka parugamon nasing dohok akka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan di Tuhan Yesus papituhon mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaun narikot tuharajaon ni debata opehamu na hinaholongan calon situa mauleate rudi padapotan sitorus calon situa angri foni simajutak calon situa mordehai tapu bolon calon situa palito pardede calon situa Victor Saud perlugutan tapu bolon calon situa Omega hutapea naing takas boton nami burjuniro hamuna mangaraw di ulaun hasitwaw ni di bani alusihamu ma suku-sukun na pinasaha tuhamu ditikyon suku-sukun na parjulo naolo dohamu mamarangihon parangi natama di julu ni debata doho di julu ni jolma napa duahon naolo dohamu majalo ulaun hasituaun
Songonang dipajojor Tuhamu napatuluhon naolo dohamu mangaraduti sude sian nasaroha dohot sian nasa gogomuna hobar tuhata ni debata molo nong sadar rohamuna mangului jala marpadatun sudinai di jolo ni debata do di jolo di dongatta sahuriaun alusihamuma atong marsijalanga mahita pabuhok ni pada muna jala pabonolo dohamu mangula-ulau ni debata doh tami ale situa mauliate rudi pada potan sitorus hupasahap matuho tohonan hasituaun di HKBP Cibubur di Wiksada di bagasan goar ni debata ama anak doh todi parbadia. Masih jalangan mahita pabuhok ni pada muna jala pabonaulo hamu mangula-ulau di debata rap dohot tami ali situa agri foni simbat jutak upasahap matuho tohonan hasituaun di HKBP Cibubur di Wik 5 di bagasan goar ni debata ama anak dohot todi parbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahu di bagasan todi parbadia maka bujuhon ulang na pinasaha tuho sa dayo asamat sangap debata di tonga-tonga ni Julian. Amin. Atong marsijalangan mahita pabuhok ni pada muna jala pabo naulo dohamu mangula-ulau ni debata rap dohot tami ale situa Mordehai tapu bolon upasahap matuho tohonan hasituaun di HKBP Cibubur Wik 7 di bagasan goar ni debata ama anak do todi parbadia. Amin. Diparuhai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus maho di bagasan todi parbadia maka bujuhon ulang na pinasaha tuho sa dayo sangap debata di tonga-tonga ni Julian. Amin. Atong marsijalangan mahita pabuhok ni pada muna jala pabolon dohamu mangula-ulang ni debata rap dohot tami ali situa palito pardede upasahap matuho tohonan hasituau di HKBP Cibubur Wik 7 di bagasan goar ni debata ama anak dohot todi parbadia. Amin. Yesus Kristus mahu di bagasan todi parbadia maka bujuhon ulang na pinasaha tuho sa dayo asamat sangat debata
Atong marsijalangan mahita pabuhok ni panamuna jala pabo naulo dohamu mangula ulan di debata rap dohot tami. Ali situa Victor saut perlugutan tapu bolon. Hupasahap matuho tohonan khasit tuaun di HKBP Cibubur. Wik walu di bagasan goar ni debata ama anak dohot todi parbadia. Amin. Atong masih jalangan mahita pabuhok ni padamuna jala pabo naulo dohamu mangula-ulang di debata rap dohot tami. Ali sito omega hutapea. Kupasahak matuho tohonan hasit tuang di HKBP Cibubur di Wiksia di bagasan goar ni debata ama anak dohot todi parbadia. Amin. Tarupak kumaturuas. Hamuna donga sahuria di HKBP Cibubur. Jakko kamuma di nasida di bagasar dame. Sude mahita tu mangakon nasida. Asa majadi ulaun nasidai. Huhut makkorhon. Hasangapon di Tuhata Yesus Kristus. Raja nihuriai. Hujako kami ma tutu nasida gabi parhalado di huria di Tuhata di bagasan holong dohot dame nasian Tuhatai. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Kicang mauliate marohanami tuho alania sini roham dia kadongan namion sai tabay ma tu rohanasida akka sileo-leo ni toddi parbadia asala marroha jala margogo nasida mangaraduti tohonan nasaha tunasida sadarion asi maroham doho disudi ruas ni huriam asalam hot hapor sion nasida be jalalam ture parangin nasida mangihut toko sungguli marohanami asa masih holongan unang arong sipicangod di hami asalam rarat kharajaumu jalam mulia guarmu nabadiai amin hudul mahamuna. Sonari masuk mahita tu acara paborhaton situa
Mari demita nomor 120 sada ayat sada. Tujolama situa kadongan teda donoeng di tonga-tonga tanah jongjong di jelon ima mata situa FH rumah horbo inang boru silalahi nungga digohi tiki pangulon nasida di huriatta nama soba sida noeng sian hapar haladon ni huriai alani natamado pasahatotta mauliate godang tutuhatta naung madongan nasida nasa lelengon dihamudongan perhalado situa FH rumah horbo hobar aturan doh peraturan HKBP nungga digohi hamu paujo nasahat tuhamu marhobas di huriatta mandok molate do huriotu debata napa tau kamu marhobas di huriatta alain tamado huriatta pasahaton mauliate di pangulam muna nasa lelengon anggiak ma parbuani na hinobasa muna gabi pilen nautus jala mabua pasu-pasu alani hita saluhu na jongjong mahita saluhu na hita ruas ni huria jongjong mahita martangiang tutuhatta ale debata nami nagok asi dohot kolong ni roha nasotar dodo doho mga sahon holong ni rohami dohami rotu ado pamu lahu pasahaton hamuleten ni rohanami alaboy di paujung anam amanamion hasitonna marhite asi ni roham nunga sahat diulana sida tohona na pinasahat me jala tahu patugu hapursiaw nang pakirimo ni ruas ni huriamma saluhut nai ali Tuhan nami mamukka sadarion pensiumaan amanamion sian ulon nai ale tung pemarujung pangulon nasida di tikon saya ramoti ma jala patogu ma pos ni rohana sida tuho palas marohana sida toktong huhut pahipas asa tung pe pensiun aledang nagay macohot yang go laho mabuan halak tu ulau ni tanga munagok pasu-pasui ma manugudong nasida dia ka hari-hari ni hatonna asa totong manaili tuho asian khodo haroron ni sonang ni roha dame doh las ni roha napolin pasu-pasu manang keluarga nasida iana konro di pinoparpe asarap mangulupun pasu-pasu na jinalo nasida aku ni dang lupa hami mangiduhut tuho Tuhan ia tungadong hagaleon dohot kakurangan ni dongan namion di pangulon na sa lelongon holong mima makukupi saluhut na pinuji maho Tuhan rodi salileng na amin udul mahita ruas ni huria Roma 7 hita perhalado los pinasaha ma majaha eskapensiu dohok masih tuana baru ngasih Tuhan muna
Bolodang boy baris 2, baris 3 nggak apa-apa. Tapi kima SK pensiun dihita saluhutna ruas ni huriata Huria HKBP Resort Cibubur adorang sohu jahau kami SK pensiun perjolo jahau kami riwayat pangulaon ni amang situa Fris Hotman Rumah Horbo tahun 1926 terpilih manasida gabe calon situa laos terpilih do muse gabe ketua perayaan pesta jubileum HKBP Pusat 125 tahun di HKBP Cibubur Resort Cijantung tahun 1910 sada di Jakob manasida gabe sintua di HKBP Cibubur Resort Cijantung tanggal 25 Desember 1910 sada tahun 1910 sahat rodi tahun 1910 terpilih nasida gabe paneroi NHKBP Cibubur Resort Cijantung tahun 1910 madohoti lomba cipta lagu sending HKBP jala terpilih nasida gabe peserta 5 besar tahun 1910 terpilih mamangon gabe Perhalado Resort tahun 2004 terpilih gabe ketua Dewan Marturia periode 2004 sahatu 2000 walu dohot periode 2000 walu sahatu 2012 dua periode napapituhon aktif donasida di seksi musik dohot mangajari kor di HKBP Cibubur sahatu sadarion pensiun namangon nuaing ala naunggok umur nasida 65 tahun. Liling namangula di HKBP Cibubur lebih kurang 32 tahun. Songonima riwayat pangulaon ni amang situa Fris Hotman Rumah Horbo di Huriata. Ujahau kaima SK pensiun di amang situa FH Rumah Horbo. Surat keputusan pensiun situa dalam kurung penatua nomor 205 garing 02 titik sada garing pitu Rumawi garing 2020 tolu. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan Cibubur yang berkedudukan di Cibubur menimbang perlunya melaksanakan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun sintua garing penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun sintua garing penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan garis miring menetapkan nama Sintua Fris Hotman Rumah Horbo, tanggal lahir 22 Juli tahun 1958, ditahbiskan tanggal 25 Desember tahun 1991. Pensiun Sabtu tanggal 22 Juli 2023. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua dalam kurung Perhaladoon di HKBP Cibubur Resort Cibubur diucapkan terima kasih.
Ditetapkan di Cibubur tanggal 23 Juli 2022, Pendeta HKBP Resort Cibubur, Pendeta Posma Naibaho STH ditandatangani. Tembusan Proses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Parhalado HKBP Cibubur, arsip. Ale na poso ni debata, mardongan pos ni roha di debata ama dohon anak na Yesus Kristus dohon tod di parbadia. Hu paborhat hami mahamu tu namar pensiun. Sai di parar tuhat tama pakkubasyo muna na sa lelengon. Jala diramuti mahamu dia ka ari-ari sidalana muna dope nang tutiki naroon. Amin. Dihita salhutna KBP Cibubur di bagasan Sadaryon nong marujung pakubasion ni sada Parhalado HKBP Cibubur ima amang situa FH Rumah Horbo di patupado songon tanda kasih sian huriata nang songoni pilihan tupak tahu hamalation ni saluhutna ruas ni huria HKBP Cibubur di pakubasion ni Parhalado ni HKBP Cibubur ima amang Rumah Horbo di bagasan Sadaryon ni pasahat matu amang dita pasahatan. Kasih kanan. Di hope dongan nami Parhalado HKBP Cibubur las marohamamang nungagok diulaho tohonamu jaladang sahat dope tohonanmu sahat di ujung ningoluta hot dope ho Marhalado alani las maroham nyomasian huriata HKBP Cibubur martua mahita saluhutna horas madihita Markurma Parhalado.
Kudul ma tu tempat na perhala. Sanari sahat mahitaku acara nomor 2 panidangion sian situa na pensiun pasal pain. Mau jadi mak, nama kata yang nak kedua inata sejauh, orang nama berdok, saya paham. Mau lihat mak di Hurion, dia mempandita, Osman Ibaho, orang kita penduli, inak pandita ringin, secara khusus tuan Opui, Pos, Emeritus, Dr. Bonar Nabi Tubulu. Mau lihat mak, akan bisa dari on, di pensiun Nabion, doi dengan merdeka. Aranisa depannya dari usia kami, tangarong nasulingkan, cuma sayulido, persauratan selama 72 tahun, tabba onok tahun atau tahun situa. Dia 20 tahun mengulah di son, tangarong tulis ni. Alani sihat tidak konokku, mau lihat mah di Hurion. Saya kira mana 7 lope, toktong ma Hurion, gabe Huria pangalapa pasu-pasu di ruas ni Huria tasaluna. Na berjolo hujalo hami marhite-hite yana konami jong kamu yakana koksudi. Jong kamu. Omma pasu-pasu tu hami no balga. Di sodo helaku si utagaon baru sida putar. Mau lihat ma. Jod di sodo helaku set utagaon baru sida putar siat cilengsi. Di sodo hami marsirohat. Omma sude nasdirohan na hujalo marhite pangulauku di Cibuburon. Alani doron nami mauliatis di persauratan salilingon. Nak 7 lope toktong dope nasanaboy ulah horon nami. Nasanaboy gulwitoron nami laho malayani. Leoron nami do tikinami laho mangula di Hurion. Napaduahon godang do hujalo hami pasu-pasu nang di luar di Hurion. Marhite panadayon ni halak siat Cibuburon terjauh dau tua kahuria nasin alani panadayon sian hakai Cibubur tak rumah horbo situa ni hakai Cibubur terbarita gabe mangazari tua kahuria nasin alani huria odo na walacon na patuluhon sa do saat di negara ope adong do targoar gabe mangarang lagu cipta 5 Mars Badan Pusat Statistik Nasional Indonesia. Kami do makarang laguna marhite hite Hurion sok jalo kami noni. Asyano doau didapotton pengurus sada utusan sian BPS Rotu Hurion mangaluluyau. Alani tuku halat condo balgani pasu-pasu na hujalo sian Hurion. Rai mo dohon dam saya ngia ma tujulonon tuhata matoktong na mga ramoti hito saluna. Secara khusus dapat pudi masih adok sada kebanggaan jauh. Tanggal 7 Juli tahun 1982 di pasu-pasu mahami marhiti amak perdita binoni na 70. Sadarion bot kami pensiun marhiti amak perdita jamita amak perdita emeritus Dr. Bonar na 70. Mau lihat opong. Oma bangga do hami di sini. Salinai mau lihat ma di Hurion tuhatta mana mangaramoti itu saluna. Butima. Saunari sahat mahita tu nama dokhata parjolo mau pasatami partikian tu sahalak utusan ruas sian uek 5 pasatami partikian tu amang D Sitorus. Sekalian memang tu situa na baru di pasu-pasu dok na pensiun ate. Shalom. Shalom. Horas Marita Saluna. Horas. Selamat hari Minggu.
Selamat Hari Minggu. Nau parsangapi hami amang padita penai baho. Amang padita ceha harahap. Inang padita MR Buru Sinurat. Tarlumubi diopungi amang padita Dr. B Nabi Tubulu. Perjulu mata pasahat mauliate puji-pujian hasangapun hamuliau tu debata jahuba pardengga basai di holong rohana do asni rohana di taus sadhuna ruas ni HKBP Cibuburon nunga tarulihi tanaknin di hatani debatana pina saatnya mata upi mantan Deporus saya disapu nama mata debata matong di taus sadhuna ruas ni HKBP Cibuburon. Di sonjong-jong kami mewakili ruas ni HKBP Cibubur tarlumubi nadong di 5 na perjuru dohon nami tu situa na baru macalo tohonan selamat untuk merhubas di HKBP Cibuburon. Saya mata debatama na margogoy kamu dohot nama masuk-masuk kamu di pelayanan muna di HKBP Cibuburon. Puji Tuhan. Di amata situa rumah horbo di nama masui usia pensiun secara struktural sok badok ini amat tahu pinak ini. Tunggudang do kenangan na indah si bayan bahagia iba dohot lasni roha dohot amata situa rumah horbo selama 22 tahun pelayanan nasida di HKBP Cibuburon. Pelayanan cukup panjang melatih di Tuhan nah paling terkesan di baru pani iba yaro masuk iba Qur'ama melayani kami di HKBP Keramat Jati itiki namar jamita amata Dr. PM si Hombing Sekjen HKBP di permulaan acara kebaktian mereka maju Qur'ama HKBP Cibuburinda alani tabuni lagu korwa doh jagoni amangon martak nung nako amakta Dr. PM si Hombing musim merjamida dihamu Qur'ama HKBP Cibubur ulaku kamu jo musim marede aitu baca itabu taknya mata guru munainna ima rupani kesanna paling indah nah hingot di tahun 2005 Mei nah pada dua musim tersingok ni namar organis pelayanan negeri jauh iba pe sangat bahagia doh las rupani saya rohami tong melayani di HKBP Cijatung Roma diturugis manang peraket dan sejula medok pindangi do hormat ati adoption na romar minggo na boy mamakai warga anong do naroga di gerejaon ada daong na boy mangiringin na itorjong-jong amat situ rom horbo puji Tuhan naraku dengan suasana gereja HKBP Cibubur tahun 2005 ngaruh aberek kita isi alai tampil di secara DKI rupani yaru kami tong muse ikut festival Qur'ama DKI jadi macai bangga diba nung roa maksi tua hormat tu HKBP Cibuburon. Puji Tuhan mak. Iba jorupani aka kisah na indah doh na babani bahagia. Bolo pator kan do mungkin 2 hari. Alai ima jo intina na paling boy huingot. Dia mata si tua rumah horbo nama masuk usia pensiun. Mauliate ma amang di pelayanan muna di huri HKBP Cibuburon. Ima na cukup panjang pelayanan muna malah tiba di Tuhan. Beliau dihamu hai pasut satu titik jon suatu karunia naung di jalan hamu siat Tuhani hamalon hapistaran di bidang musik terutama dohot di bidang kor nunga di transformasi kamu itu HKBP Cibuburon nunga di implementasi kamu melatih madihamu jadi tang yang nami itu amata debata pardengga basei di laut Tuhan madihamu gajang ni umur torok mi peparan di pasu-pasu Tuhan ma nani ulan tangamuna
dohot ele-ele panggilan nami ikut tong doham waktu mengajari kami di lima ima jo parjolo. Jadi hata pangujina dohor mas sokon di dua ador haduka ketugu-tugu ni lobu ador hati di tegu-tugu ni horbo nak saur ma tuah mo beri diri popu satu namar ni de marnono pinati ko kutur di tau penitapian manang na tu dia be hamu mizur mangalaka hamu amak situar horbo dohot paparamuna sa itu sima daw parsaudia do pasamudan sah di seluruh sah amat potiat tohor di bulan nunga sipul sahat di ulah kamu tohon namunai tang yang nami ruas ni HKBP Cibubur tarlu mobil nadong di lima lelegi mahu mangulu satu panggabia satu perhoratan jala tok tongma diramoti Tuhan songoni mah hatana cepek siar kami ruas ni HKBP Cibubur tarlu mobil nadong di lima gabi ma akup ni nahoras mau lihat Malate mak dia mang sitorus na mewakili sian ruas. Saunari sahat ma utusan sian perhalado pinasahat ma tu amang situa es pakpahan. Horas madihita salhutna nahu hormati hami amang pandita Penai Baho amang pendeta CH Harahap do inang pendeta R R sesemandak kelo itu lumobi madi opung pendeta doktor Bena Pitupulu emeritus anggo hami amang holak ku bere kami nak kaning tung masai lasro hanami di haroni amang nang songoni ma di wakwa kaparhalado tutu saya sekata do hitar ngemberdokon lasir hatta diari sadarion nang songoni ma nang dihamu ruas nahu hormati hami dison hami sian utusan ni perhalado ni huriata tama perjolo madok mauliate tu dia bata dia sini rohana nama ngaramoti perdalanan ning oluta sia tiga dan salpu satu sadarion buah hitam merpung di bagasan hai pason huhud marlas roha ima nama jakon perhalado ni debata nama ringanan di huriaka Cibubur dohot pabor haton dongan nami perhalado masuk tu nomor pensiun ima amang situa FH Rumah Horbo. Jadi ada dua bagian do sido honok kata perjolo mazora tu dongaku situa nong dijakon di hari sadarion. Na perjolo diberi kamu do amang situa do inanga kasitu inanami perdihutan di situa nan tabal pakasih parwa kawan kaning minar di buhinami majako kamu di awal di pertikian na perjulun bolu minar buhinami nian minar manang buhinami mamerek kamu dia kana mangula tutiki arena yang ro sotung pola dihirim hamu sian hami akka dongamu situa nong perjulu di tabalhon akka pengalaman tuk suang do pola ra danga pala nama dok nasoningot jala takas do binoto anggo pengalaman secara sebagai situa melayani kira so boy duluan apala ipola ni pengalaman na melayani alai ngot tamuma songon do ni opung eporus emeritus nakani daktarulahamu mangula kasilo muna lumobi di hurian itu hatta yang go so na pinargo guan ni todi ni Tuhani ima ingot tamu na parjolo jadi namang ihuk musek berilah dirimu dipakai Tuhan untuk mangula nani halomon ni rohani di Batak namang ihuk musek janganlah kau mengandalkan akka parbinotuanmu sendiri alai ingok ma
dang parbinotoan, bukan kemampuanmu secara pribadi, tapi ingatlah karena kemauanmu akan mengikut Tuhan sebagai perhalado. Imana rumiko naneng dohonokku, Tuhamu akadongaku, si tua na baru hona tabalhon. Selamat datang madihamu. Jadi mulai hari Kamis petong, dihirim rohanami, akadongamu si tua, nani dapat mudi ke story, totu gudang masyak kamura naing, tangi honon nami, akar rencana nauli, lahu pahebakon, ulau di huria, hakabe Cibubur. Songoni manang dihamu akaina nami dakolan amangon naik dihirim rohanami laho mangarikoti akana nang sila urunya sida sebagai parhaladu. Jeope tong dorang arung pengalaman ala itu pesongonon. Au pribadi nang dohonokku. Las dorhak pamereng inata perdijabu. Dungga besi tuau nang sebelum si tua apalagi duk si tua. Apalagi botang ulah pak sium mai bamuse. Nah, jadi anak kudo isi pengalaman pribadi nah hudok konon. Ati beha marlapatat beha mo kaina nami. Tarsongonon aina mangulay akka diulaw tahun amata situa nang dohona tabal honon lapatanna mabahir hotiki lapatanna adong dok kaulaw takka ragam niulaw na asing di luar ni huriaon. Isarana songonau mula-mula wari satu ngasahat tu jago mabarngiku madandang sa dape itorido inata do. Idea ho papa itang marna roh hape adang mertugas susogot inna rupani. Jadi anak kudo rumah nidang napa buah pengalaman, tapi nyataannya itu adalah bagian daripada dukungan sebagai istri si tua. Manang ditiki di Jabu rupani di sukuni nata, adang mertugas sesugut, oh lo mertugas do marageda do manang na mazaha titing manang na kolektado inna rupani. Artinya komunikasi seperti ini perlu dipelihara di tengah-tengah keluarga parhaladu. Asang giat tong hami pe sebagai akka parhaladu. Tongdo dikirim rohanami akka dukungan napi nasa ni akka inata di bagas tabi ide banda mulai sadari otong tang tabalas rohanami anggon natur sadai dokon nonia salo situa inna dokon nang inata situa ninna jadi sebelah nari amang selamat datang madi hamu dongan nami situa na baru tabalhon anggia madi pas-pas situa sudena akka perdalanan ningolumu lumobi ma saya di parbisi itu hatta ma marite tordina hamu dina mangula di huriana imarana neng dohonokku tuhamu akadongaku calo situa kebetulan torsonot terbinon di sana lana ngapertikian nak jeli huhema atak konang konon torsonot terlupa imaranok solat naik selamat datang selamat bergabung ma di setua HKBP Cibubur ima si dohonokku tuhamu namang iuk manggon gajang non nang pe adalah pelung gajang siana mang sitorus nakaning alana mangokku ada tersongnon baru-baru ruas hami di HKBP Cibuburon amat situ faru maromo na berjolo tadda tahu 92 bidda mahami saningan nami na berjolo sahami tabiso tarabala husukun hamudu sekretaris hamudu bedahara na pasti situ dia kabi Cibubur upasahatai masura udangani ima rupani pandangan pertama dan kasan pertama tu amat situ faru mahorbo na mangihu mamuse kesana kena mabailas roha jadi itor hubereng mamuse imana si palu organ bah dukon dimuse mengajari bang na piga-piga akka grup kor inna rohaku mau lihat ya mak tung nama cek gudang do hape akka nabi notonya matol kelebihan siannya akan hirim ni roha nanang do honor rapang ulawan ni amangol sudah ruas ni huria sian nama me satu nama godang totu di hati dakon do anggo partikian ni amaton di huriaon tak pala tak taretong deh jadi do ramang rumah horbote jadi las do rohanami jadi lapatan narupani ba iba be saya pinari tiu do akka parulau akka naniula muna di bagasan huria kapi Cibubur mau lihat ma ala itik kisi baru hutad damang inarohakku da wamang ay basa marporo suaranya mangongga be guru korin narohakku ay oh ala nama gudak kudo riajari narohakku mise ala paula rohakku mise ala ngomadot tuau dang na marporo suaranya mangi bolosongoni suara ima tipe suara serak-serak bahasa inna rupani ay baga serak-serak bahasa jadi mau lihat memang songon nama banat tabanilas terhat tadi anak amang nodak kanim mandokon kesaksiannya amang di akka selama sekian puluh tahun dung rapita mengula dia ke Cibubur tung ido amang do takka dia tidak konawang di parpungat tadi siam mulai gabis tua amang satu pertikianon totong dohita mardame sonang di bagasan las ni roha lihat songoni manang hamu dihirim rohanami kami dong ambuna perhalado totong madiwak kami dakka di tangyang nami asang giat duduk nomor pensiun namang saya totong mahamu ditabai Tuhan akalas ni roha jala songo sikka ni
tangiang nami asang dia tuakar na mangiut bohi tapalsupang di bagasan hai pason dohono masongoni do ni hatani si tua dolo jaji mauli hatu buan ni hau si tulan horas maamang dedong merpensiun saat matotong diramoti Tuhan horas mahita saluhut na soni majo hatas yang hami utusan ni parhalado di ulat tasadarion Tuhan tama nama masu bedima Na parpuri masa pinasa partikian tu amang pendeta resort. Maulia tema di hala amang situasi regan na mauletik itu hami. Na parjolo tu keluarga situana baru buat inang semuanya. Janganlah pernah lupa mendoakan suaminya yang sudah menjadi sintua. Kalau dalam keseharian didoakan dia karena pekerjaannya, tapi ditambahlah doanya karena sudah menjadi sintua supaya lebih sungguh melakukan tugas peranannya seperti yang sudah disampaikan oleh Opung Eporus Emeritus tadi. Tuntas diselesaikan gok sahat tunai. Jadi totong matang yang kamu kain nami amang naung gabi situaon. Songonima tuhamu amanami situana baru manunggu liau khobar tu pitu ulaun hasituauni. Itulah tugas pokok yang harus dilakukan sepanjang melayani dunggawi sahat tohonan hasituauni. Na parjolo daktarullah hamui anggodang marhite asine rohani Tuhan na mangalet todina mian di rohamuna mangulahuni. Setotong ma pangidohamu pangurupion di Tuhani asa dituturi hamu marhiti todina. Na paduahon 7 pokok pekerjaan pelayanan kita. Itu pokoknya. Pitu. Alani jangan pernah pokok disampingkan. Jangan samping dipokokkan. Anggon poda ni guru nami monda jolo Pardita Dr. Sormin. Jangan pernah dibuat pokok jadi samping, samping menjadi pokok. Ulau muna pitu hasituaun, pitu ulau na di hasituaun ni pokok itu utamakan. Bayar, cash, tuntas, gok. Mengulangi mau song nado ni Opoyoporus Emeritus. Margogo madamang Tuhan memberikan kekuatan, kemampuan marhite panuturan di tordi. Imana bui hupasahat kami ma mewakili dengan Pardita na mengajari hamu lebih kurang 1,5 tahun. Songoniman tu amang situan na pensiun 32 tahun dung situa 36 tahun melayani calo situa 4 tahun tu teh 6 tahun. Alayang gohami marsita dado nasida 31 tahun dope. Jadi tahun 2000 tutoru nasida gudang aktivitasna jala saunari masa-masa pensiun di masa-masa menjelang pensiun ini namahami rap melayani tangiang nami duk pensiun tutu hamuna sian hasituauni alayang go pelayanani dakya pensiun setotong ma pehutahutamu perjalanan di Huria asabui tetap kita bekerja sama di tonga-tonga di Huria na mangalian kemampuan perhatian huida nakaning holak korido huida nakaning spesifik muna mangarang lagu macari kodoi tong untuk mendukung akka parkour di Huriaon salinari molatema ditikki na pinasaha muna melayani di HKBP Cibuburon tuhatama pasiko pesudi nani ulamunai basangap di bana jalaga bipilihan muna di Tuhani songoni manang kayanakon saya tuhatama mamasu-masu dia kena hurang saya tuhatama pasahtoni ditikina horas ma inang mendampingi amang imana bui hupasahatami mewakili huriatta HKBP Cibubur. Silakan Boy Mara Hudul Hamuna. Boy Mara Hudul Hamuna.
Marede mahita laus jongjong mahita edeta 220 lalu ayat 2. Tatangyak kon ma piliata ale di batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadengkan doh na sauli basa na mauli utus upasat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabi wap na hucus di julum pasu-pasu mai jala ramoti asaho parhasiak kami pilihanon pati bulhun harajaonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di Banua Gijang sai pinarbadi amagwarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami unak kami tu gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Kamar sijalanga kita alai tajalang ma situa na pensiun dohot situa naung majalo pasu-pasu tujolo ma hamuna tujolo ma hitam sijalangan tujolo ma ke situa tujolo ma hamuna baru foto hitam tajalang maju manginang dohot ya
tajalang maju situa na pensiun dohot nang wajalo pasu-pasu. Habisiman nomor foto. Sahab matu kijak kamu nama jalang. Amang situa. Siap. Tes. Asaboy hita hatop bersiap-siap nomor foto. Pak, tapahatok mak. Tuh mak, tahu dus mak.
Tuh. Tuh. Nih, naik ke sana tuh. Iya, Pak. Tidak urut. Aduh. Tema marpoto mahita. Song ini mak, sada keluarga mak. Ya, sada keluarga. Oh, sahali jolorak masude jo. Tua amang situa do keluarga. Oh ya, dorok mahita. Cari pasangan ya. Anon sada keluarga kita foto ya, satu-satu keluarga. Naik terus. Ya. Down. Jadi agak nampak wajahnya nampak.